wszędzie, mucho wszędzie. Co to będzie? Co to będzie? Ziemio wszędzie, mucho wszędzie. Co to będzie? Co to będzie? Ziemio wszędzie, mucho wszędzie. Co to będzie? Co to będzie? Ziemio wszędzie, mucho wszędzie. Co to będzie? Co to będzie? Ziemio wszędzie, mucho wszędzie. Co to będzie? Co to będzie? Ziemio wszędzie, mucho wszędzie. Co to będzie? Co to będzie? Ziemio wszędzie, mucho wszędzie. Co to będzie? Co to będzie? Ziemio wszędzie, mucho wszędzie. Co to będzie? Co to będzie? Zamknijcie drzwi od kaplicy. Stańcie dookoła truny. Żadnej lampy, żadnej świcy w oknach, zawieście całuny. Niech księżyca jasność blada szczelinami tu nie wpada. Tylko żwawo, tylko śmiało! Jak kazałeś, tak się stało. Ciemno wszędzie, mucho wszędzie. Co to będzie? Co to będzie? Czystowe duszeczki, w jakiejkolwiek świata stąd. Czyli która w smole płonie, czyli marzwie na dnie rzeczki, czyli dla dotkliwszej kary w surowym szczepione drewnie. Gdy ją w piecu gryzą żary i piszczy, i płacze rzewnie, każda, pędźcie do gromady, gromada, niech się tu zbierze. Oto obchodzimy dziady! Stępujcie, święty przybytek. Jest jałmużna, są pacierze, jest jedzenie i napitek. Ciemno wszędzie, mucho wszędzie, co to będzie, co to będzie? Podajcie mi gaszkę. Zapalam ją. Wy z pośpiechem, skoro płomyk w górę strzeli, pędźcie go lekkim oddechem. O tak, dalej, dalej, niech się na powietrzu spali. Ciemno wszędzie, mucho wszędzie, co to będzie, co to będzie? Najpierw wy z lekkimi duchami. Coście śród tego padołu, ciemnoty i zawieruchy, nędzy, płaczu i mozołu, zabłysnęli i spłonęli, jako ta garstka grudzina. Kto z was wiecznym błądzi szlakiem, w niebieskie nie wzleciał bramy, tego czystym, jasnym znakiem przyzywamy, zaklinamy! Mówcie, komu czego braknie, kto z was pragnie, kto z was łaknie? Patrzcie, ach, patrzcie do góry, cóż nam pomału świeci? Oto złocistym pióry trzepiące się dwoje dzieci. Jak listem z listkiem w powiewie kręcą się pod cenkim wierzchołkiem, jak gołąbek z gołąbkiem na drzewie, jak aniołek idra z aniołkiem. Jak listek z listkiem na drzewie kręcą się pod cerkwi wierzchołkiem, jak gołąbek z gołąbkiem na drzewie, tak aniołek igra z aniołkiem. Do mamy leci, do mamy. Cóż to, mamo, nie znasz Józia? Ja to Józio, ja ten samy, a to siostra moja Józia. My teraz w raju latamy, tam nam lepiej niż u mamy. Patrz, jakie główki w promieniu, ubiór z jutrzenki światełka, a na oboim ramieniu, jak u motylków skrzydełka. W raju wszystkiego dostatek, co dzień to inna zabawka. Gdzie stąpi, wypływa trawka, gdzie dotknie, rozwita kwiatek. Lecz choć wszystkiego dostatek, dręczy nas nuda i trwoga. Och, mamo, dla twoich dziadek, zamknięta do nieba droga. Lecz choć wszystkiego dostatek, dręczy ich nuda i trwoga. Ach, mamo, dla twoich dziadek, zamknięta do nieba droga. A czego ci, duszyczko, potrzeba, żeby się dostać do nieba? Czy prosisz o chwałę Boga, czy o przysmaczek słodki? Są tu pączki, ciasta, mleczko, są owoce i jagodki. Czego ci, duszyczko, potrzeba, żeby się dostać do nieba? Nic nam nie potrzeba. Zbytkiem słodyczy na ziemi jesteśmy nieszczęśliwymi. Ach, ja w życiu moim całym nic gorzkiego nie doznałem. Pieszczoty, łaskotki, swawole. A co zrobię? Wszystko zaca.
śpiewać, skakać, dobiec w pole, urwać kwiatu dla Rozalki. Oto była moja praca, a jej praca stroić lalki. Przylatujemy na wiady, nie dla modów i wiesiady. Niepotrzebna msza ofiarna, nie o pączki mleczka tłusty. Prosi o gorczycy dwa ziarna, a ta usługa tak marna stanie za wszystkie opusty. Bo słuchajcie i zważcie u siebie, że według Bożego rozkazu kto nie doznał goryczy ni razu, ten nie dozna słodyczy w niebie. Posłuchajcie i zważcie u siebie, że według Bożego rozkazu kto nie doznał goryczy ni razu, ten nie dozna słodyczy w niebie. Aniołeczku, duszeczko, czego chciałeś macie powie? Tu ziarneczko, tu ziarneczko. Teraz z Bogiem, lećcie sobie. A kto prośby nie posłucha, w imię Ojca, Syna, Ducha, czy widzisz pański krzyż? Nie chcecie jadła napoju? Zostawcie we nas w spokoju! A też! A też! A kto prośby nie posłucha, w imię Ojca, Syna, Ducha, czy widzisz pański krzyż? Nie chcecie jadła napoju? Zostawcie we nas w spokoju! A też! A też! Już straszna północ przybywa. Zamykajcie drzwi na kuchni. Weźcie smolny ten uczywa, stawcie w środek kocioł budki. A gdy lasko skinę stara, niechaj się budka zapala. Tylko żwawo, tylko śmiało. Już gotów. Dają hasło? Zagrzało, buchnęło i zgasło. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie? Co to będzie? Teraz wy z najcięższym duchem. Coście do tego padołu przykuci zbrodni łańcuchem, ciałem i duszą pospołu. Jeżeli karę tak srogą ludzie nieco zwolnić mogą i zbawić niepielnej jamy, której jesteście tak blisko, was wzywamy, zaklinamy przez żywioł wasz, przez ognisko! Mówcie, choru czego pragnie, kto z was pragnie, kto z was łaknie? Patrzcie, patrzcie, jaka potwora! Widzicie w oknie upiora, jak kość na polu wybladły. Patrzcie, patrzcie, jakie mice! W gębie dym i błyskawice, oczy na głowę wylazły, świecą jak węgle kobie, włos roztargany na czele, a jak suchy snop cierniowy, płonąc miotłę ognia ciska, tak od potępieńca głowy z trzaskiem sypią się i wszystka. A jak suchy snop cierniowy, płonąc miotłę ognia ciska, tak od potępieńca głowy z trzaskiem sypią się iskrzytka. Dzieci, nie znacie mnie? Dzieci, przyjrzyjcie się z bliska. Przypomnijcie tylko sobie. Ja nieboszczyk, pan wasz dzieci. Dziś ledwo rok mija trzecie, jak mnie złożyliście. O, zbyt ciężka ręka boska, jestem złego ducha mocy. Okrutne cierpię męczarnie, kiedy ziemię noc ogarnie. Tam idę, szukając nocy, uciekając od słońca, tak będę żywot tłumaczy, a nie znajdę błędą końca. Wiecznych głodów jestem pastwą, a któż mnie nakarmić raczy? Szarpie mnie żarłoczne ptactwo, a któż będzie mój obrońca? Nie masz, nie masz, bo nie masz męką końca. Szarpie go żarłoczne ptactwo, a któż mu będzie obrońca? Nie masz,
chwałę nieba, czy o poświęcone wody. Jest dostatkiem mleka, chleba. Są owoce i jagody. Czego potrzeba dla duszy, żeby się dostać do nieba? Do nieba? Luźnisz daremnie. O nie, ja nie chcę do nieba. Ja chcę tylko, żeby ze mnie prędzej się dusza wywlekła. Zawróć wolę. Iść do piekła. Wszystkie męki zniosę snadnie. Wolę jęczeć w piekle na dnie, niż z duchami nieczystymi błąkać się wiecznie po ziemi. Wiecznych uciech widzieć ślady, pamiątki dawnej szkoda. Od wschodu aż do zachodu, od zachodu aż do wschodu. Umierać z pragnienia, głodu i karmić żarłoczne ptaki. Lecz niestety wyrok taki, że dopóki w ciele muszę potępioną włóczyć duszę. Nim kto z was poddali moją, pożywi mnie i napomni. Ach, jak mnie pragnienie pali! Ach, gdyby ma wody miarna, ach, gdybyście mi podali choćby dwa pszenicy ziarna. Ach, jak go pragnienie pali, choć ma wody miarka. Ach, gdybyśmy mu podali choćby dwa pszenicy ziarka. Darmo szepcze, darmo płacze, my tu czarnym korowodem, sowy, kruki i puchacze. Niech tyś pan tu sługi twoje, któreś ty pomożył głodem. Zjemy pokarmy, wypijem napoje. Hej, sowy, puchacze, kruki, szponami krzywymi dzioby, szarpanie wiatru na sztuki. I choćbyś trzymał już zębie, i tam ja szponę zagłębię, dostanę aż do wątroby. Nie znałeś litości, panie. Hej, sowy, puchacze, kruki, i my nie znajmy litości. Szarpajmy jadło na sztuki, a kiedy jadła nie stanie, szarpajmy ciało na sztuki. Niechaj nawet świecą kości. Nie lubisz umierać z głodu, a pomnisz jak raz w jesieni wszedłem do twego ogrodu? Gruszka dojrzewa, jabłko się czerwieni. 3 dni nic nie miałem w ustach. Otrząsnąłem jabłek kilka, lecz ogrodnik skryty w chrustach poszczuł mnie psami jak wilka. Nie przeskoczyłem tarasa, dopędziła mnie obława. Przed panem toczy się sprawa. O co? O owoce z lasu, które na wspólną wygodę Bóg dał jak ogień i wodę. Ale pan gniewnie zawoła, potrzeba dać przykład grozy. Zbiegł się lud z całego sioła, przywiązano mnie do sochy, zbito 10 pęków łozy. Każdą kość, jak skłoza żyto, jak od suchych strąków grochy, od skóry mej odbito. Nie znałeś litości, panie. Hej, sowy, puchacze, kruki, i my nie znajmy litości. Szarpajmy jadło na sztuki, a kiedy jadła nie stanie, szarpajmy ciało na sztuki. Niechaj nagie świecą kości. Nie lubisz umierać z głodu? Pomnisz, ja wkrótce je samą, pośród najtęższego chłodu stałam z dziecięciem pod bramą. Panie! Wołałam ze łzami, zlituj się nad sierotami. Mąż był już na tamtym świecie, córkę zabrałeś do dwora, matka w chacie leży chora. Przy piersiach maleńkie dziecię. Panie, daj nam zapomogę, bo dalej wyżyć nie mogę. Ale ty, panie, bez duszy, hulając w pijanej ochocie, przelewając się po złocie, hajdukowi, że bez ścicha, kto tam go szczątał mi w uszy? Wypuść żebraczkę do licha. Za włosy wybrew, za wrota, wepchnął mnie z dzieckiem do śniegu. Zbita i zmarzła srodze, nie mogą znaleźć noclegu. Zamarzłam z dziecięciem na drodze.
Nie znałeś litości, panie. Hej, co wy puchacie kruki? I my nie znajdę litości. Szarpajmy jadło na sztuki, a kiedy jadła nie stanie, szarpajmy ciało na sztuki. Niechaj naje świecą kości. Nie ma dla mnie rady. Darmo podajesz talerze. Co dasz, to ptactwo zabierze. Tak muszę dręczyć się wiek wiekiem. Sprawiedliwe zrządzenie Boże. Bo kto nie był ni razu człowiekiem, temu człowiek nic nie pomoże. Tak musisz dręczyć się wiek wiekiem. Sprawiedliwe zrządzenia Boże. Bo kto nie był ni razu człowiekiem, temu człowiek nic nie pomoże. Skoro nic ci nie pomoże, idźże sobie precz, nieboże. A kto prośby nie posłucha, w imię Ojca, Syna, Ducha. Czy widzisz pański krzyż? Nie bierzesz jadła na boju? Zostaw się na spokoju, łapieś! A wyjdź! A kto prośby nie posłucha, w imię Ojca, Syna, Ducha. Czy widzisz pański krzyż? Nie bierzesz jadła na boju? Zostaw się na spokoju, a wyjdź! A wyjdź! Podajcie mi, przyjaciele, ten wianek. Zapalam święcone ziele, w górę dymy, w górę blaski. Wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie, co to będzie? Teraz wy, pośrednie duchy, coście śród tego padołu, ciemnoty i zawieruchy, żyli z ludźmi pospołu. Lecz nie znając ludzkiej skazy, żyliście nie nam, nie światu, jako te cząbry i ślazy, ni z was owocu, ni kwiatu. Ani się karmi zwierzę, ani człowiek się ubierze, lecz wonne, skręcone wianki wiszą na ścianie wysoko, tak wysoko o ziemianki, była wasza pierś i oko. Kto z was dotąd czystym skrzydłem nie przeszedł niebieskiej bramy, was tym światłem i kadzidłem przyzywamy, zaklinamy! Mówcie, komu czego pragnie, kto z was pragnie, kto z was łaknie? Antoś oddał swoje serce, lecz z Józia i z Antosia śmieje się pysznie.
chyba Zosia. Tak, Zosią byłam dziewczyną z tej wioski. Imię moje u was głośne, że chociaż piękna nie chciałam za męścia i 19 przegrawszy wiosnę, umarłam, nie znając troski ani prawdziwego szczęścia. Żyłam na świecie, lecz ach, nie dla świata, myśl moja nazbyt skrzydlata nigdy na ziemskie nie spoczęła dłoni. Za lekkim zefirkiem goni, za muszką, za kraśnym wiankiem, za motylkiem, za barankiem, ale nigdy za kochankiem. Pieśni i fletu słuchałam rada, często kiedy sama pasę, do tych pasterzy goniłam stada, lecz żadnego nie kochałam. Za to po śmierci nie wiem, co się ze mną dzieje, nieznajomym ogniem pałam. Pod sobie igram do woli, latam, gdzie wietrzyk zawieje, nic mnie nie smuci, nic mnie nie boli. Jakie chcę, wyrabiam cuda, przędę sobie stęczy rąbki z przezroczystych bez poranku, tworzę motylki gołąbki. Przecież nie wiem, skąd ta myga. Wyglądam kogoś za każdym szelestem, ach, i zawsze sama jestem. Przykro mi, że bez ustanku wiatr mną jak piórkiem pomiata, nie wiem, czy jestem z tego, czy z tamtego świata. Gdzie się przybliżam, zaraz wiatr oddali, pędzi w górę, z dół, z ukosa, tak poślij pierz chwiliwej fali, wieczną przelatując drogę. Ani wzbić się pod niebiosa, ani ziemi dotknąć nie mogę. Tak pośród pierzchliwej fali, przez wieczne lecąc bezdroże, ani wzbić się pod niebiosa, ani dotknąć ziemi nie może. A czegóż duszyczko potrzeba, żeby się dostać do nieba? Czy prosisz o chwałę Boga, czy o przysmaczek słodki? Są tu pączki, ciasta, mleczko, są owoce i jagodki. Czego potrzebujesz, duszeczko, żeby się dostać do nieba? Nic mnie nie potrzeba. Niechaj podbiegą młodzieńce, niech mnie pochwytą za ręce. Niechaj przyciągną do ziemi, niech poigram chwilkę z nimi. Bo słuchajcie i zważcie u siebie, że według Bożego rozkazu, kto nie dotknął ziemi ni razu, ten nigdy nie może być w niebie. Bo słuchajcie i zważcie u siebie, że według Bożego rozkazu, kto nie dotknął ziemi ni razu, ten nigdy nie może być w niebie. Darmo wierzycie, to są marne cienie, darmo rączki ściąga biedna. Wraz ją wiatr porwie tchnienie, lecz nie płacz piękna dziewico. Oto przed moją źrenicą dostrzegłem przyszłe wyroki. Musisz jeszcze sama jedna latać z wiatrem przez dwa roki, nim za niebieskim staniesz progiem. Dziś modlitwa nic nie zjedna. Leżę sobie z Panem Bogiem, a kto prośby nie posłucha, w imię Ojca, Syna, Ducha, czy widzisz Pański krzyż? Nie chciałaś jadła napoju, zostaw żona w spokoju. Abyś! Abyś! A kto prośby nie posłucha, w imię Ojca, Syna, Ducha, czy widzisz Pański krzyż? Nie chciałaś jadła napoju, zostaw żona w spokoju. Teraz wszystkie dusze razem, wszystkie i każdą z osobna wzywam ostatnim rozkazem. Dla was ta biesiada drobna, garść ciemaku, soczewicy, rzucam w każdy kąt kaplicy. Jeźdźcie, której pragnie, która pragnie, która łaknie. Czas odepchnąć drzwi kaplicy. Zapalcie lampy i świcy. Przeszła północ, kogut wieje. Skończona straszna ofiara. Czas przypomnieć ojcu dzień. Stójcie! Cóż to? Jeszcze mara. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie? Co to będzie? Pasterko, od tam żałobie, wstań, bo już mi się zdaje. Czy ty usiadłaś na grobie? Dziadki! Przebóg na Boga! Toż to zapala podłoga! I widmo straszne powstaje, zwraca stopy ku pasterce i stanęło przy jej boku. Zwraca lice ku pasterce, wzrok dziki, zasępiony, utopił całkiem w jej oku. Patrzcie! Patrzcie na serce! Jaka to pąsowa pręga, ach, jakby pąsowa wstęga! Albo jak sznurkiem korale, co to jest, nie zgadnę wcale. Pokazał ręką na serce, lecz nic nie mówi pasterce. Co to jest? Nie zgadnie wcale. Pokazał ręką na serce, lecz nic nie
jest dostatkiem mleka, chleba, są owoce i jagody. Czego potrzebujesz, duchu młody, żeby się dostać do nieba? Ciemno wszędzie, głucho wszędzie! Co to będzie? Co to będzie? Odpowiadaj, maro blada! Cóż to? Nic nie odpowiada! Cóż to? Nic nie odpowiada! Gdy gardzisz mszą i kierowiem, idźże sobie z panem Bogu. A kto prośby nie posłucha w imię Ojca, Syna, Ducha, czy widzisz pański krzyż? Nie wierzysz ja w napoju, zostaw sobie w spokoju! A tyś! A tyś! A kto prośby nie posłucha w imię Ojca, Syna, Ducha, czy widzisz pański krzyż? Nie chciałeś ja w napoju, zostaw że nas w spokoju! A tyś! A tyś! To jest na rozum człowieczy. Dajcie psułę i gromnicę zapalę, jeszcze poświęcę. Próżno palę, próżno święcę. Nie znika przeklęta dusza. Weźcie pasterkę po ręce. Wyprowadźcie za kaplicę. Czego się oglądasz? Czego? Co w nim widzisz powabnego? Czego?